Viti FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati, donumaki tale tu ga na noda yaua qo ni bogi kei iko, sa mai toboki kece tu qo na noda gauna ena porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka edaidai. Au vakabula tu ga yani vei kemuni kece na turaga na marama o ni se qai sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, vakakina vei kemuni tale ga na dau vata tale tu ga mai qo ena porokaramu vakarautaki ena Vodafone Play qo, kei ena Sarava Mada Voda kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Isa, levu tale na ka au vakasamataka tiko ena bogi nikua. Ia, da gole sara ena vuku ni takitaki e vakarautaki tiko me baleta na porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Da raica tiko na vuku ni veiyalayala eso e vakarautaki tu ena tabana ni veiqaravi qo ni Vodafone Play. Raica tiko na veimataqali iyaloyalo vinaka ka ra tu kina vei keda na turaga na marama, ena sega tale ni yaga meda na digia tale tiko eso tale na iyaloyalo ka na sega ni veiganiti kei na noda dau dabe tu vakavuvale meda dau sarava kina na veimataqali iyaloyalo eso. Qo e dua na iyaloyalo kau a dau sarava tale tu ga ena dua na gauna. Qo na Wonder Woman. Qo e dua na iyaloyalo sa bau totoka ka yaga sara vakalevu. Dina ni vakaraitaki tiko kina e dua na gone yalewa, ia e vakaraitaki tale tu ga ni veika e rawa ni rawata na turaga, rawa ni rawata tale ga na gone yalewa. Ia me baleta tu ga na noda program qo me baleta na iyaloyalo era vakaraitaki tu ena, se ra vakarautaki tu ena tabana ni Vodafone Play se na nodratou app vou qo. Download-taka, ena yaga vakalevu ki na noda vuvale, nanuma tiko. Ke o na sa na download-taka oti au, se maji iko kei na nomu M-PAiSA mai va na Vodafone Play qori, se maji rau na rua qo kei na nomu account ni M-PAiSA ena vuku ni nomu sosomi, rawa ni o iko e dua vei rau na rua ko me na winitaka na icocovi oya me ono na vula me na sarasara free tu kina. Ena, ya sa veimama sara tu ga na yabaki, rawa ni sara yaloyalo free tu ga ena Vodafone Play, ena kena app qo. Ia na noda itakitaki lailai ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone ena vuku ni nona veitokoni tiko ena vuku ni program qo na Sarava Mada. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia, vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na turaga na marama ni sema toka mai qori, vei Manasa Ledua, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai qo, Vau Leds Ledua, ni bula vinaka mai Moala, mai Nayatu Lau, ni sema tale tu ga mai, vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka. Liti Sese Nabaravi, ni bula vinaka mai Navuloa, Bureta mai Levuka. Isa, mosi vei au kemudou mai Navuloa. Low to Tax, ni bula vinaka, veinanumi tu ga yani vei kemudou na Maku Brothers, o Sa Tuka, o Small Tax kei Big Tax. Toba Vesi. Isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka se, vinaka vakalevu na sema tu mai, mai na Rupsa Sawmill Compound qori mai Navua. Isa, sa loloma tu mai o koya na boy. Loloma tale tu ga yani vei OB. Ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomudrau veitokani tu mai ena bogi vinaka nikua, Tom. Miriama Lokiti Rosi, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Veinanumi tu ga yani vei Marina, Seremaia, Samu, Salote, qo mai Nasogaivau. Isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. John Kumar, bula, bula vinaka bai, bula, bula. Loloma tu yani vei Dinen Kumar mai Barara Valley Road qori mai Sigatoka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. Vakakina vakabula tale tu ga yani vei Buna Komaisau Raqili, ni bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Ben Mateiwalu, ni bula vinaka tau, me nanumi ga kina o Ju, o Meme, o Marika, o Taina, o Mesa, o Miki kei Lo. Vakabula tu yani vei kemudou, vakabula tale tu ga yani qori vei noqu itau qori o Sala Kalokalo Ciri. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Sala Kobulu, dou bula vinaka, vakarorogo tiko mai, mai Nadali, mai Nausori. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni Sala ena bogi edaidai, ena vuku ni noda mai duavata tu ena vuku ni program qo. Drau bula vinaka Seli Lolohea, isa, vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Veinanumi tale tu ga e moka vei ira taucoko sara mai na koro, mai vei, ena loma ni koro qori mai Nakaile, Tokatoka, Tailevu. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Vei Lela Bale, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina marama ni koro lailai era veisiko tiko ga vei Esita Lilieta ena bogi nikua. Noda porokaramu oqo ni Vodafone Play e Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu ni bau tu e dua na porokaramu oqo e bau vakamatatataki kina e dua na ka me baleta e dua na app. Na app qo, o koya e vakarautaki tu kina na veimataqali iyaloyalo eso me baleti keda sara ga na tu qo ena noda vanua e Viti, e. Sega tale ni dua tale na vanua, e tu i loma na Fiji TV, na veika kece ga o gadreva. Ke bale sa lalo oti, o rawa ni sara news ka kece qori. E toka kina qori ena Vodafone Play ena bogi nikua, e. Ia, sa na mai, o, vakabula tale qori vei Nimilote Ratudina, ni sa bula vinaka sir, mai Mildura, Victoria, Australia, mai Redcliffe, o Tawake, o Cama, se o Camai, Mesa, o Sikeli, kei rau na turaga naita. E sa vakarerei vinaka tale vei kemudou ena bogi vinaka edaidai, nuitaki ni na marautaki tiko na vu ni veiqaravi ena wase ni gauna vinaka qo. Sa na mai cava tale toka ga i keri na noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Qai namaka tale.